Chyarung Wunpawng myu sha ni yawng, ngwi pyaw ai Christmas aten ladaw, Happy Christmas, Merry Christmas ngu nna shawng nna shakram nngai law. Dai ni anhte madat hkam la na Karai Kasang a mungga ga baw hku nna, Christmas a hkum tsup ai lachyum ngu ai hpe gareng jan mayu nngai. Ningpawt Chyum daw hku nna, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, kaji 14, 15. Dai re ai majaw, kashu kasha ni a asai ashan hkan dagraw ai zawn, shi mung si lam up ai wa ngu ai nat wa hpe shabyak kau lu na hte, si lam hpe hkrit nna prat tup yam nga ai ni yawng hpe shalawt dat lu na lam si hkam ai hte shabyin lu hkra, dai hte maren asai ashan hta shang dagraw wu ai. Tsawra nu wa ni, ndai Chyum daw gaw lam lahkawng hpe shaleng hten nga ai hku re. Nambat langai gaw shinggyim masha ni a asak hkrung lam hpe shaleng ai. Dai gaw shinggyim masha ni gaw si ai ngu hpe prat tup hkrit nga ra nhtawm e, lawt lam n lu ai mayam hku nna asak hkrung nga ra ai. Daw lahkawng hta gaw Madu Yesu Hkristu gaw ndai si du ngu ai Satan nat wa hpe jahten shabyak kau nna padang dip let, dai ni si ai ngu hpe hkrit tsang nna tsinyam hkrum taw nga ai yubak masha ni hpe hkye hkrang la na matu, shi nan anhte shinggyim masha zawn asai ashan hte hpring tsup ai shinggyim masha hku nna sa du shangai sai, hkum sai ashan hpe dagraw hkam la sai ngu ai lachyum rai nga ai. Nu wa hpunau wa, dai ni aten kadu mi hta anhte shinggyim masha ni a aprat hpe Chyum mungga hte maren yu yu ga. Anhte gaw kanu a hkritung kaw na yubak hta shangai wa ni re. Mungkan hkrung lam hta yubak ngu ai nli tum anhte hta rawng mat sai re ai majaw, n hkru n shawp ai bungli ni hpe anhte galaw ai, anhte myit mang ai, anhte tsun shaga ai, anhte galaw ai bungli ni hta yubak a apu asi hku nna n hkru n shawp ai law law hpe anhte galaw ra ai. Bai nna, ndai hku nna yubak a apu asi bungli ni hpe galaw sha n-ga, anhte a asak aprat mung wan hkut zawn, nampu nampan zawn grai aten kadun hta anhte lai di ra ai. Dai sha i nga yang mung n rai nga, ndai kaw na, ndai mungkan ga kaw na tawt lai ai shaloi mung, yubak a shabrai si ai ngu ai Roma laika daw kaba 6 kaji 23 hta tsun ai hte maren, ngarai hte mung bai ging dan nna, ngarai wan de sa ging ai ni anhte rai mat ga ai. Ndai zawn e, ahkying aten re majaw, dai ni mungkan masha ni kadai mung si ai ngu hpe n ra ai, mai byin yang si hkrung si htan ngu hpe koi yan kau mayu ai ni hkrai rai nga ai. Ga shadawn hku na, si du hku na, mungkan masha ni hpe jau jau si mayu ai ni, ndai nye shawng kaw e sa nna, tsap dingren yu mu nga yang, hpunau wa hku nna, htaw jau jau shawng de n re sha, jahtum kaw she shara la wa rai na nhten. Shing n rai, asak galu ai, asak galu mayu ai ni, ngai hpang de sa wa mi nga yang mung, shaloi gaw mungkan masha ni gaw, ngai shawng, shawng de du na ngu na, kashun kashe shawng de kagat ai ni rai na re. Rai timung, yawn hpa gaw hpa ta nga yang, dai ni anhte kadai mung si du ngu ai hpe n dang lu ai, anhte atsam hte anhte n lu koi yan kau ai. Bai nna, anhte a aten asak aprat shaning nhtoi ngu hpe anhte n lu masat la, anhte n lu sharen la, ndai zawn re masa hta anhte asak hkrung nga ga re. Rai yang, kabu gara shiga gaw hpa rai ta? Ndai zawn e masa mabyin hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye hkrang la na matu, lai wa sai shaning 2000 jan hta e, shi a kasha shingtai, Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de shangun dat sai. Hkristu gaw Yesu ngu ai amying ningsang hte shinggyim hkumhkrang sa du dagraw hkam la nna, Hkrismat ahkying aten ladaw hta shangai wa sai. Aten du ai shaloi wudang ntsa hta si hkam ai, lup hkam nna, masum ya ngu ai nhtoi hta bai hkrung rawt sai re. Dai wudang ntsa hta si hkam ai ngu ya, yaw shada lam gaw Hkrismat a yaw shada lam re. Yubak lu ai anhte ni, tinang a shut hpyit mara, htaw kanu a hkridung kaw na lu ai mara hte anhte shut hpyit ai mara yawng a hka hpe e anhte jaw ra ai, anhte hkam ra ai teng timung, Madu Yesu Hkristu gaw gawng malai, hkungga tai na, anhte hpe hkye hkrang la na matu, yubak a hka shabrai hpe si ai ari ngu ai hpe wudang ntsa hta shi jaw hkam nna, shi si hkam sai. N re majaw, dai ni Chyum laika hta e, Roma laika daw kaba 5 kaji 8 hta e, anhte gaw yubak naw lu nga ai ahkying ten hta, Madu Yesu gaw anhte a matu si hkam sai. 2 Korinhtu laika daw kaba 5 kaji 20, 21 hta, yubak lu ai anhte a matu, yubak n kap ai, yubak hpe n chye ai Madu Yesu gaw, yubak lu ai wa zawn rai nna, wudang ntsa hta si hkam sai, ngu ai mungga ni nga ai. N re majaw, dai ni Hkrismat ahkying aten daw hta, nu wa hpunau wa, grai tsawm ai decoration ni mu na re, Christmas tree ni anhte mu na, bai na wan pu ni hte tsatsawm da ai, ndai zawn re, nampu nampan ni hpe anhte mu na, bai na arau hkrum tsup let kumhpa ni jaw shalai hkat ai zawn re ni, bai na arau manaw manang ni hte hkrum tsup nna, retreat hkawm sa zawn re ni anhte galaw na re. Ndai gaw n kamsham ai mungkan masha ni galaw ai, law malawng, n kamsham ai ni galaw ai, kamsham ai ni mung, Chyum laika hku na galaw ai. Timung, ndai amu bungli ni galaw gaw, Hkrismat a hkum tsup ai lachyum n re. Hkrismat a hkum tsup ai lachyum gaw, lahkawng maga nga ai, ga shadawn gumhpraw, man lahkawng nga ai gumhpraw hte shabung mayu ai. Maga mi, man maga mi gaw Karai Kasang a mung ga mung ni re. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra majaw shi kasha shingtai hpe jaw sai. Wudang ntsa si hkam na, anhte a yubak hka hpe, Yesu Hkristu hpe si hkam shangun na wa kau ya sai. Karai Kasang a maga gaw anhte hpe hkye la amu bungli kaba ngu sai. Man maga mi gaw shinggyim sha ni a daw re. Anhte shinggyim sha hpunau ni anhte hku nna, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la madu ngu nna, hkap la kamsham nna, myit masin hta shara jaw na, dai gaw anhte shinggyim masha ni a man maga daw galaw ra ai, galaw na matu Karai Kasang ra sharawng ai daw re ngu hpe tsun mayu ai. Re majaw, Hkrismat aten hta tsawra ai hpunau wa, manang langai ngai shing rai jinghku kaw na, Hkrismat kumhpa lama ma nang lu na re. Shaloi nang grai kabu na re. Dai hte maren, Karai Kasang mung nang hpe htani htana asak hpung e hkye hkrang la ai chyeju hpe kumhpa langai zawn, Madu Yesu Hkristu hpe jaw sai re. Mungkan hpunau wa, makyin jinghku wa jaw ai n grin ai kumhpa hpe nang lu la ai zawn, htani htana asak grin ai chyeju kumhpa hpe mung lu la na matu, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la madu ngu nna hkap la kamsham ga. Dai rai yang gaw, dai ning na 2020 Hkrismat a hkum tsup ai namchyim namta lachyum hpe hpunau wa nang hkam sha lu na re. Yawhan laika daw kaba 6 kaji 47 hta, Madu Yesu Hkristu gaw grai ngang kang ai ga sadi jaw ai, ngai hpe kamsham ai wa gaw htani htana asak lu ai, ngu nna, grai leng ai hku, grai ngang kang ai hku, ga sadi jaw taw nga re. Dai majaw, mungga hpe na la lu ai nu wa hpunau wa hku nna mung, Madu Yesu Hkristu hpe hkye la madu ngu nna hkap la kamsham let, Hkrismat a hkum tsup ai lachyum namchyim namta hpe hkam sha nna, sumsing kashu kasha tai, mungkan hkrung lam hta Karai Kasang a hpung shingkang matu mara, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Karai Kasang a yaw shada lam hpe e asan sha chye na hkam sha nna hkawm sa lu ai wa rai u ga, ngu nna Karai Kasang a kabu gara shiga mungga hpe ndai daram wa mi htawn tsun shalai dat nngai law. Mungga hkam la ai nu wa yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.